Елчӗк районӗнчи Лащ Тайпара республикӑн тава тивӗҫлӗ тренерӗ пулнӑ Петр Самсонова асӑнса йӑлана кӗнӗ ҫӑмӑл атлетика турнирӗ иртрӗ. Ӑмӑртӑвӑн тӗллевӗсем пирки Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Лащ Таяпасем пур ӗҫре те хастар. Ҫитӗнекен ӑрӑва хӑюллӑ та тарават пулма вӗрентеҫҫӗ. Кашни ҫулах район тата республика шайӗнче темиҫе ӑмӑрту йӗркелеҫҫӗ. Нумайӑшӗ ялтан тухнӑ паллӑ ҫынсене сума суса. Петр Самсонова халалланӑ чемпионат кӑҫалхипе саккӑрмӗш хут Елчӗкпе Патӑрьел тӑрӑхӗнчи пӗтӗмӗшле тата вӑтам пӗлӳ паракан шкулсенче вӗренекенсене пухрӗ. Вӑхӑтӗнче ҫӑмӑл атлетика енӗпе темиҫе хут та республика чемпионӗ пулнӑ спортсмен ҫамрӑксемшӗн ырӑ тӗслӗх. Вӑл 100 метра та, 1500 метра та, ҫӳллӗшне те, тӑрӑшшине те сикме пултаратчӗҫ. Унсӑр пуҫне лыжӑпа, баскетбол, волейбол лайӑх вылятчӗ ӗнтӗ. Пире те физкультурӑна явӑҫтарчӗ. Эпир те районти соревнованисенче ҫӗнтерекен пултӑмӑр. Петр Самсонов ӑста тренер пулнӑ. Унӑн вӗренекенӗсем тӑтӑшах район тата республика шайӗнчи ӑмӑртусенче мала тухнӑ. Ҫак ялтах ӳснӗ Владимир Андреев, сӑмахран, Олимп вӑййисенче палӑрнӑ. Унӑн ӗҫӗсем чӑнах та питӗ нумай. Вӑл ырми-канми хӑйӗн сывлӑхне шеллемесӗр ачасемпе яланах ӗҫленӗ, юратнӑ вӗсене, шкулта питӗ нумай ӗҫленӗ. Ҫӑмӑл атлетикӑна аталантарас тата шкул ачисем хушшинче пулас спортсменсене палӑртас тӗллевпе йӗркеленӗ чупу хӗрӳ иртрӗ. Кунта ачасем нумай, пурте пултаруллӑ, вӑйлӑ чупаҫҫӗ. Тӗрлӗ ӳсӗмри хӗрсемпе каччӑсем харпӑр хӑй мала тухассишӗн тата шкул ушкӑнӗсемшӗн ӑмӑртрӗҫ. Кунта пӗрремӗшсем патреккелсем пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене яланхиллех парнесемпе, медаль-грамотӑсемпе тата кубокпа чысларӗҫ. Ман пӗтӗм паян ҫак мероприятие хутшӑннӑ ҫынсене ҫак уявпа саламлас килет. Пурин те ҫак Петр Николаевич пек вӑйлӑ спортсмен пулмалла пултӑр. Ял уявӗпе пӗр вӑхӑтра пулакан турнир чаплӑ концертпа вӗҫленчӗ. Каҫпа вара Лащ Таяпа ҫийӗн салют ялкӑшрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Александр Воронин.